Saluton, kai bonvenon alla nia unua episodo de la tria sezono. Ĉi tio estas la tria kaj lasta sezono, ĉar rande de la fino de la sezono finiĝos la jaro. Kaj mi kore dankas la homojn, kiuj sekvis min tiom longe kaj bonvolu resti con me. Resti con me. Kai estas kelkaj novaĵoj en CTU sezono. Kai la plej grava novaĵo estas ŝanĝo de muziko. Ne plu estos la jingloj de Paolo Giglione, kiu mi kore dankas pro la helpo kiu li donis al mi ĝis nun. Kai alvenos componagioi de Enrico Pranesti, chiu estas amico kai collego, chiu laboras en la Universitato de Torino, li estas chemiisto, sed li ancao estas componisto. Kai li bonvole, entusiasme, mi diru, acceptis la inviton contribui alla medito serio per la componagioi kiuin li publicigas per la platformo SoundCloud kai rande della fino della anta medito viciam havos la ligon por recte ausculti la tuta componagion, chiu compreneble dauras multe pli ol la el tiro chiun mi usas en ciu medito. Bone, ie cio. Restu con ni, medito con ni, tanto. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur gazeta artikolo el alia gazeto kiu efektive ne gravas. Sub la titolo aperas ĉi tiu gazeta artikolo pri propaganda artikolo. Fakte ne temas vere pri artikolo, ni vidos non cae mi legos por cum mediti el pagio ducent quardec unu. La zorge elaborita granda articolo e senso cae estontezo de la ideo de lingvo internazia presita en la fundamenta crestomatio pagio ducent sestec hoc estas verkita ne de signoro Lo de Beaufort sed de alia persona. Chiu desiras resti anonima. Signor de Beaufort nur legis el tiron de tiu ci articolo traducitan de li en lingvon franzan en la congresso de l'Association Française pour l'Advancement de Science en 1900. Li diris tion ci anca ossia tempe en la gazeto L'Esperantist, ciam li repressis tie diversa in parto in de tiu articolo. Estas aspecto de la vivo de Zamenhof quiu perplexigis min ciam. Ec de la unua legado de la agiografio fare de Marjorie Bolton quiu mi legis quiam mi estis fresh bacita esperantisto en la unau deca iaroi. Do, kial Zamenhof usis plurfoje pseudonimojn por resti anonima. Fakte, en kelkaj kazoj
la kialo estas sufiĉe klara. Por eviti censuron, por politica e chialo, sed in citiu caso, chi ha le senso ca estontezzo, la fama tractagio restis anonima, tio ne estas clara. No, mi volas comenzi citiun unuan, cun mediton, della tria, ca lasta sezono, de nia, ne diru, medito serio, unu iaron longa, per clara declaro che ci case mi pensas che Zamenhof tutte raris, char fin fine la anonimezzo exter Ruslando, la zara Ruslando, sed in la Franza contesto lo mi vere ne helpis in tiu momento in la frua iaroi della dudeca iercento. Cai char mi pensas che se oni ne vivas en tutte mallibera lando, oni devas curage diri sia nomon flanche au fine della assertoi chiuin oni faras per texto. Sin casci malfortigas la messagion, cai ni povas cun mediti pretio. Dankon pro via attento, gis morgau, cai ciel ciam, antauen, sen fine.